Ano man inibaya na marites na ini? Anon kontrobersiya dyan? Day ako ning ideya, makitext daw tabi nindo. Day ko aram, ay na kariribo ka na marites. Tapos na suki say ito, suki Aljur na abrenika. Ining ki marites, ano ba yan? Paki-update daw ni Doko. Na-detach ako ning diit na minutos sa kwan. Sa restoryahan, ha? Ray na hapon, Miyerkules. Mama Mary tabi, ano aldaw ni Mama Mary? Di makalingaw lamang magpasalamat kay mahal na inang Santa Maria. Our Mother Perpetual Help Novena, pasalamat kay Mama Mary asin maghagad intersesyon sa oral na pagbuhay-buhay. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan pamilya, mga 5:15 live po yan na novena, taod-taod, ano? Kasabayan sa buyang pagpagirumdom na day po magpuknat sa panarig sa amang Diyos na malampasan ta na ining COVID. So mga may helang magkaburulong na asin kitang pigbibiyayaan kan karaya ning salud iligtas man sa nasabing kahilangan asin magamit niya to susog sa kamautan kang kagurangnan. Ining karahayan ning salud, sana po iyaong kamo sa marhay na kamugtakan, maipig merienda o pinaghanda na pamanggihan, babasugon mimang kamo kan informasyones na minaburotwa sa palibot, katuwang tadyan ng news team. Mga kumpadre ko, kumpadreng Al, pading Jim, pading Jomar, si Ands, si Renz, buda si Luwens, sa Manibela si Henry de Boy Mata, technical control lang sa kuyang kumpadre, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Si kumpadreng Nal Tay Baldo. Yan, marayin hapon tabi dyan sa Indo sa Dap-Dap. Sa Jigs Baldo Welding Shop, marayin na hapon. Siyempre, sa newsroom, pag-araw ka ini, diretso ang pagsagara kan mga istorya. National, Buda International, Sumada Lokal. Pagyaon dyan o pag-araw kayo ng oras, si News Director Edwin Peralta ang nagpapalagatak. Nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production, sa Buya Pong Anghel, si Angel na Mustasa. Sa IT, Tandem Arven Laad, Buda si Richard. Kupon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Ay napon sa gabos na parantabay. Po nga na lamang. Ang lamang, text lamang yun. Pradangog. 0961-759-0888 at 0961-759-0888. Sa Globe, 0926-015-6020. And syempre, sa Facebook, pwede man, buda sa Messenger, hanapon lang ni Pio Fernandez. Good afternoon man dyan sa mga nakaantabay. Halep o sa Pilipinas, marhay na hapon. Tagabos na nakaantabay sa samuyang online broadcast sa DZGB News Online worldwide, netwide. Pati naman po sa YouTube, in full digital broadcast ang DCGB. Sa bilog na kinaban. Madam Merly Caceres, marhay na hapon tabi. Salamat sa pagiging dayupot na parantabay kang DCGB. Ege po, diretso kita muna kan mga istorya sa palibot. Nasa linya si Kumpadreng Al. Marhay na hapon, Kumpadreng Al. Go ahead na. Yes, marhay na hapon, pade. Pasalamat ang mga hararayong barangay sa mga nangyaring development kunyan. Digdi sa southern area kan Legazpi, alagad paminsan nagiging perwisyo man. Ang mga pribadong truck na nagarakot nin daga o dugi alay sa senda mga pigde-develop na pribadong pagrugaring na nagawaral tak sa tinampo. Ini an ipigpaabot man na reklamo sa tuya paday kan nagkampirang motorista o na sain digdi palalaog sa aling Taysan, palalaog sa barangay Maslog, parting Pulot, sitio Pulot kan barangay Taysan
nariparong sige na sanaan waltak kana mga dugi na pigaakot hali duman sa sarong subdivision na develop pasisiring man digdi sarong pribadong lote. Ana siring na bagay na eksperyensya lalo ngunya na naman na nag-aambaan o oranon nagiging perwisyo ni sa mga motorista lalo sa may mga motor dahil delikadong umislide. Ana sa imo motorsiklo pag dahil mo na reparo maray an dugi ang bagay na ni haloy na nagiging perwisyo alagad butabog man sana ang DPWH sa sinibabang mga concern sa bagay na ini na ipigapaabot man ang concern na yan plus ang pagkakaraot kan mga tinampo dahil kan mga darakulaon na truck na naggamit ninda sa mga operation na dainin nag-supervise, dainin nag-control ka ni kaya kung minsan nagiging perwisyo man lalo sa saradit na mga motorista. Iyan su mga rakadagyab pa di ano. Roger, tadat pa di sa ali baga sa truck. Dahil lamang i-ariglar sa truck ang pagkakargahi kidugi o daga idadalagan duman sa sarong na pribadong lote dahil lamang ki proteksyon nag-waral tax sa tinampo arog kaning maoran pa di talagang sigurado naman ang dugi. Anong kuan, pwede iyan na paaktibaran kay Kapitan Ato kan istansa akan Taysan. In kaso makuan lamang matino na igwa dapat na cover iyan budada ipagparapawawaon diyan sa tinampo ta pero kan nagwawa so goma kung halimbawa na pulot sa mga dugi diyan an latak man ang gaday malilikayan kung sa goma pero kung itong so nagwawa dapat iyan na masita. Correct. Tama ba rin. Tabi, sarong concern iyan kan mga barangay officials na yung man na napigi daw, lalo kan mga saradit na motorista, mga nagkamotor, yan. Dahil baka maging kausa inin aksidente. Ay may ipaabot iyan kay Kapitan Ato. Pag na isihan na ni Kapitan Ato, Isa na tayo text sa tabi. ipakwanta iyan. Sindan first responder dyan. Ano? Iyan. Oho. Sige. Okay, so yan, tabi pa rin. Yep. Ano ito sabing istoryang nagkasabatan? Kan sarang banggi. Nagkatapurakan sa grupo ni Alkalde. Tapos Kongresang Pido. Sa grupo ni Kongresang Pido. Duma sa biga. Sa birthday ni Kapitan. Ngunyan. Sabi na ni Mayor. Salamat ngagto para mangari kita. So, Consuelo da. Dahil magkiseryoso nga ta, siyempre, limitado so mga panaramon. Pero ang sabi, so hilingdakan sarong grupo, puro sa norte, so saro, sa este. Dahil man. Dahil basta may nagtimbre sa kuya, tayawan siya duman. Itong nag-Consuelo na sa nata. Saro na seryosohon. So saro. At kan saro nga ni, itong subago mag-farailan bagani, naka-orestorya taman si Alkalde. Sa telepono niya, kumusta ka niya ako ni Congressman Pido? Pala ni si Congressman Pido. Anong nangeso ako Bicol dapat nga maglibot sinda ning tultul. Igwang nagbuburuto pa nga mga party list. Magkonsilohon, ang Ligaspe. Sige na, ang relibot kaya. Nagkasabatan duman pala sa biga. Nagka-arampangan ang gad. Arampangan. Sige. Magkonselo. Sige. Ano pa rin, yan mga update sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal. Istorya, lijan sa luwas. Kapitan Ato, aktibaran yan pag nakaabot yan kay Kapitan Ato na Valladolid. Siguro dahil lang po pa na ipapaabot sa concern, I'm sure tatawa niya ni nagkakanigong aksyon na Kapitan dyan sa Taysan, ha? At sindaan first responders dyan, kulibat lamang so nagtransportar na yan dyan kan mga daga na pinag-excavate na igwa dapat nin cover iyan na sa indang truck na pinagbubugtakan kan mga dugi na yan, ka mga daga. In fact, igo kaaning ordinansa ang Provincial Government of Albay. So sa Traffic Safety Code na dapat igo talaga aning na blanket, igo aning kumbaga kurubong, tamong, yan na mga kargang, yan, na mga truck, tanganing day maghurulog. Igo aning nagkakanigong penalidad iyan, kung diretso pa itong sa ordinansang ito. Pero I suppose,
diretso pa taday man ito pinaghali pa ha. Yan, pero pwedeng makapatabang kita kang kay Kapitan Ato. Aktibaran niya no pag nakuha niya ni Kapitan Ato. May paabot po yan ha. Igwa pa yan, iguan so sa traffic safety code kang probinsya. Permi iyan na efektibo. Iyan nga ni na mga pag tambak baganin construction materials, bye-bye graba batteries sa gilid kan tinampo. Duro diretso pa yan tabi ha. Igwa kaanin na provisiones especificamente sa Provincial Traffic Safety Code kan Albay. Ngayon saro na nagtuparan duman sa grupo ni Kong Pido, bodan grupo ni Mayor Noel sa biga. Nagkasabatan pa ding nal. So kutsara buda so tinidor. Kundi so ibada pa no ansaro anhiling sa wala so saro sa tuo. Kiri diton guys iba. Alas 4:19, kumparing Jim, marhay na hapon. Salamat Abi Paday, maray na hapon sa mga parantabay huminero na lokal na gobyerno kan kamalig sa pamamayo ni Mayor Kaloy Baldo, Municipal Engineer's Office. Manong odigdi sa pag-regulate kan mga paratsinda sa bypass road sa Logan to Libod, Abi Paday. Unya na pagkahapon, pinasyaran mismo kan alkalde kan kamalig pinagkahoron sa mga paratsinda na poon sa aga ta pinagtawan na nin konsiderasyon ngunyan tabing pagkahapon na pare na kalatag na kaya sa aga na sanasinda dahil na pwede magtsinda ni na mga kaunon siniba pang mga para mga panyinda digdi sa gilid wala to kan bypass road susugin ibaga sa interview mo kan nakaagngal daw kay Sir Rick Mendoza na saruin sa indang nareparo na dapat ma-regulate, ma-imponer and safety kan mga nagbibiyahe digdi sa nasabing lugar kung saan ngunya na iguanin na mga nagtitsirinda sa gilid ka na tinampo peligroso dahil anta napapano nin mga nakapag na mga bihikulo motor asin iba pa ang mga both side kan tinampo. Ngunyan nag-abiso na si Alkalde Kaloy. Tinitingnan ko niyan sa mga paratsinda digdi sa lilipatan tabi pa de. Itong so kay Luis na Gutierrez na lote. Ay wat ini na pinagdampingan o niyan pipagamit ini sa kondisyon na kung kay puanakan tagsadire maharali sinda voluntaryo. Yan di dumana magayon tabi biriyo na kumpadreng Jim ano. Bibiriyo na duman sa sarong mahiwason na lote so mga paratiendang iyan nga gulpi na dyan nagtitinda mga masisiram na pagkaon eh. May kape, mga kape, barbecue, gabos, lutong bahay. Kundi so parking duman man. Parking iba man na lugar duman sa adjacent na lote medyo taplis kidit digdi sa titindahan ninda kung halik ka sa Ginubatan to Ligaspe nasa right side. Right side, okay. Onyan so parking area naman nasa left side kung pa Ligaspe ka. Okay. Di adjacent. Parada kan auto duman, malakaw na sa namabalyo duman na sa ibong na kuan gilid. Yan, Tapos mga trucks, mga 10-wheeler trucks, mga urig, bawal na sinda digdi. Yan, bawal sinda digdi. Okay. Kaya makiklear na ta duwaan na susustinaran digdi na mamantinir kan na lokal na gobyerno asin kan na probinsya na mamantinir itong safety kan mga nagbibiriyahe digdi ta busy road na ini national road ini tabi pa de. And so violation duman sa road clearing na pinagpapautob kan di ILG. Yes. Kuya natingog ni Mayor Kaloy Baldo sa pakipaghoron niya to digdi mismo area na lilipatan kan mga paratsinda sa gilid kan tinampo. Napagulayan na malipat na sinda digdi sa may open space digdi na digdi na sinda sa safe area na karag napagulayan na saga digdi na sinda ma-set up. Anong oras sinda allowed na mag-set digdi? Sabi niya ma-set up sinda alas 2 sundong banggi na siguro may customer
Ayun na yan, pamanina. Ubus na yan sa pagkaon. Sa pagkaon, wala pa inom. Wala ibang pagkisyan ako na lupang. Ukay-ukay na. Wala pa. Dahil kuya lang ang pagkaon. Tayo man ang sabi na duman sa tagsadirikan naga. Siya tagsadirikan naga po ni sa mga amigo ta na Tagaligaspi. Ito ang kasi ko siya rin. Si Basil. Okay, so wala man, ang mga paratindi, wala man babayadan? Libre sinda magkukuparigdi? Kaya lang, makakuha sila sa barangay. Permit. Barangay lang yan. Then, kung talagang makakuha na sila sa business permit. Pero yung lugar, temporary lang ang yung gagamiton. Gagamiton na katag sa diri, automatic, maalisin na ning wala. Natural layman. Yan na tabi pa de. Yan. Clear na. Oo. Ponsaga. An magayon dyan, mag-aktibar na sa barangay, sindaan in kargado, i-arrange ning maray, an mga lado-lado man dyan kan mga tusok-tusok na yan, mga masisira mga pigtitinda dyan pa de, bakong basta-basta. Ay, oo. Oo, talagang ma-encourage ka ang pamilya magpasiring, lalo pag araw na naman kayo ng naghahapon, kagayon na lugar. Ay, tagod pina. Alas 2 pa sa natabi pa de. Nagalatag na. Kadakol na ka nagapurundo. Nya. Attraction digdi. Lalo na kung visible na maray ang bubol kang mayon. Oho. Habang nagkakaon-kaon, nagtutusok-tusok, nagka-Facebook, nagkukudak, nasa background ang bulkang mayon. Nyan. Oho, Buda. Iyan kung madiskarte ang kapitan dyan, pwedeng maging source of income yan. So parking area, mag-consider ordinansa. Remati na yan. Oho. Remati na tabi pa de. Katong mga panahon, nawara inikiti nampo, tigbak in ang lugar na yun eh. Nyan. Ay, mandigdiki na genjin de. Wala mandigdiki mga harong. Pero ngunyan, buhay na buhay sa pagkabanggi, maliwanagunon, Yes. malinig, and matawo. Munan mo ka dyan, padiigwa na dyan yung surula mesa, buda itong sa mga Ay, bawal. restaurant, mga bar, mga kwan, igwa na yan. Bawal yan pa de. Dahil lalo na itong paborito mong imatimat, bawal. Dahil kaunan sa na de. Aha, sige. So, yan tabi pa de. Kasumpayan kan interview mo kay Sir Narik Mendoza. Roger. Yun na yan ang action kan lokal na gobyerno. So- Yung minasalita ko. So iyon na yan, pwede at least nakwanta na naisuksukta na sa tamang kunyan lugar, so dapat Apa. Okay, sige. Ayan ang problema digdi. So mga urig na ali sa southern part kan Pilipinas, Yan. bawal na sila digdi. Pinagrereklamo, mabata na. Yes, tadyan minapawaswas yan, bigay karigos, bibuhusan kitubig, people free flowing sana dyan sa tinampo. Dalagan sa makabasan, Oo. kin may virus o urig, Yes. sa sanitasyon, Oo. sumato source kan tubig digdi, magkaka-kontaminar. Roger to that. Itong Yes. sukuan pa ding Jimmy, ang saro pang concern, so digdi sa ibong naman sa may likod kan opisina ni Engineer Dante, gulpi baga dyan mga kaon-kaonan, allowed sa parking dyan mag-inibong? Day ko na kuha niyan. Sa Oo. ibang concern man yan tabi pa di. Ang concern sa naso, duman sa may Libod. area. Yes, Makuha ni Libod. Suwa na da ito. Suwa. Barangay Suwa. Barangay na Kanswa. Oo. Okay, sige. Palap tayan sa mga masunod. Tony baga, busy road man, kuha man bagay ning so sa may talipapa. Yes. Oho. At sarabay na gayo dyan. Tasarong linya tinampo. Roger, sige. Yan tabi pa din. Sa to yung mga dagdag na informasyon pagtugay kan mga sitwasyon. Digdi sa bypass road. Kamaligalbay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpareng Jim. Sa agat susuyuntang istorya nga nakatabang kita na masalan sa namanin marahay ang dalagan po kang komunidad susug po sa kahagadan asin susug sa dapat na prosedimento. Standby muna tabi Ans and kumpadreng Joe Marta, inabot kita ha. Ito po muna, Oras Pilipinas, alas 4:27. An oras hatod sa indukang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helat.
San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered: junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong
Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures.
At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Bicol Target. Thank you so much, Padingnal. Diretso na kita kan mga istorya pa dyan sa luwas. Programa Bicol Target. Nasa linya na si Ans Galero. Ans, marhay na hapon. Go ahead na. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niyatong bareta, matrayumpong na kondusir, ngunyan aldaw ka Department of Labor and Employment o Dole Bicol katuwang anak ko Bicol Party List ng tupad orientation program para sa mga residentes kan Barangay Taysan, Legazpi City. Pinanginutan ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kung sa iyang ipinaliwanag na po mas o menos 200 naging benepisaryo kan programang ini. Sa pakikipag-oron man kan DCGB News sa iyang sinabi na saro ini sa agitangan daw na matauananin alternatibong hanap buhay ang mga residentes kan komunidad na nagtitios durante kan pandemyang COVID-19. Iniangkab tang pahayag ni Congressman Garbin. We have a tupad program which caters for the displaced workers. Nguya na pandemya, dako lang nagsarang negosyo and therefore kulang ang trabaho. And that's why we continue to provide temporary employment sa mga kabarangay kang warang trabaho. Tanganing magkaigwalaman ki pambakal sa indang mga pangangaipo. And we do this in the 70 barangays. Here in Taysan, we have at least 200 beneficiaries and madagdag pa. Kung sa iya, bakusan na si Legazpi nagtabang sinda sa Dole, tangan ina may kondusiran sila na programa, kundi pati naman sa iba pang mga lugar, digdi sa reyon Bicol. Roger. Ang tabi sa piyon informasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa istorya. Ali dyan sa luwas, kasabay si Congressman Pido Garbin Jr.
Dumang kita sa Premier Distrito man, kasabay si Compadreng Jomar. Compadreng Jomar, marahay na hapon. Go ahead na. Salamat pa rin kayo, marinapon man sa mga paraan tabay. Dai pa din na salaan election officer kan tabako kan gibuhon niya sa Bicol University Tabako Campus ang last day kan registration. Ini matapos na sa last day kang registration na ginibo ka nakalihis na Sabado, di nagsama ng dading dakunono na maparehistro. So kumalik tabako. Sa kabaga. Maray sa nata. Ibinalyo ba ganin na pa din duman sa Tabako College, Yes. sa Bicol University? Yes, oho. Sa kunduman sa nasa opisina, sa ininda ilaw dining 680 tao na nagparehistro kang aldaw na ito. Mario Joseph, makabangang ribo. Last day. Last day, sus, grabe yan. 600 plus. 680 ang duminagoso para magparehistro. Saka, oho. Halos kulang sa maini sa kabanga, ang kabilugan na nagparehistro sa syudad ng Tabako sa ginibong extension from October 11 to October 30. Yogun moan, sarong dagsa sana yan. Ano? Sarong dagsa sana. Oho. Ali naman sa 1,711, nagabos na nagparehistro sa kabilugan na kang extension period. Sabi nga ni Attorney Sunshine Olaguer, aga na sinda nagpakauli. Isus Mario Joseph na pangyari. Aga na nagkauli. Dahil sa kaka-accommodar kay ni. Okay. Duwang aldaw matapos ultimong aldaw kang registration, di nagpitsao na baga din yung opisina. Paglaog na attorney sa opisina, iba nga pag nagduruman na maparehistro pa. Mario Joseph naman. Tapos na. Tapos na. Napauno. Ay, nako. Sige. Talagang nagluwas pa di talaga so style kan mga Pinoy na kung bakong igado na o apil. Hindi magirero. Nyan. Sige. Pero sa bilugan pa dito o binabot sa 6,036 ang mga nag-apply para sa new registration digdi sa siyudad kan Tabako sa kabilugan ng pagpa-rehistro ngunya na taon na 2021. As in 5,992 digdi sa na-aprobar dahil ang taso 44 rejected. Duman sa 43 digdi, instead na transfer ang kinali ganyo registration. Susaro underage. So mga nag-registro na supposedly transfer ko pa, pero ang kinali ganyo registration kahit po na indang magbalik duman sa indang konsain na lugar dating nakarehistro, yan. So duman sinda dapat na magboto. Iyo, oho. So, halimbawa, ramiunan din sinda sa Tabako, sayang na ito dahil sinda magkakaboto, unless na mag-uli sinda o magduman sa konsain sinda na nakarehistro. Okay. Halimbawa, nakarehistro ka dyan sa parting Mindanao, nakagong ka digdi sa Tabako, pagparehistro mo digdi, kinaag mo nyo registration, a new voter, arimati ka na magkakaboto, tapos restro mo yan paduman sa Mindanao. Yan, oho. Kabilugan pa gabos ang rehistradong botante din sa siyudad kan Tabako, 86,933. Grabe ano, masanggatos mil na, madali na. Roger, yan pa rin ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Nako sa Tabako. O, ilingan na ninduan. Nag-accommodar na last hour. Halos 600 mahigit. Maray nga nita naisipan ito kan Comelec na duman accommodar sa mas dakulang espasyo, ha? Yan, that goes to show na talagang day panahadi sa Pilipino itong manyana habit. Ay, sakripisyo, sinda duman, suro-suan. Ultima ora kan tag-registro. Sus, Mario Joseph.
12, bago mag-alas 5, si Renz nasa linya. Renz, good afternoon. Go ahead. Madali ta, low volume ka, low audio, adjust lang ni compadre Nald ang linya, and pag okay na, sige na kita. Yan. Good afternoon dyan, tabi, sa mga taga Vira, Catanduanes. May hapot digdi sa to. Sa aga, mag-antabay ka mo ta ang mga concerns na yan, ipapaabot niya to kay Gobernador Boboy Kua. Igo kaya ning text sa tuya digdi sa programa from Virac, Catanduanes. Ali sa Virac, sabi digdi, ano ba yon? Hapot ko lang po, ano po ang mga kapatakaran pag MECQ? Panupuan Catanduanes, nasa MECQ, pero iya po sa Virac, normal na normal lang hiwaskan mga tao, lalo na po sa market. Sa aga po tabi, tayo papaabot yan na concern, dyan sa Catanduanes. Yan, sige. Subukan muna natin, Giraray, ang linya ni Renz Daluna. Diyan sa Daraga. Renz, marhay na hapon, Giraray. Take it away. Salamat Abel Serpio, marina hapon, marina hapon sa mga parantabay, sa mandugan niya ito mga bareta padagos na pag-didiskarte ng lokal na gobyerno kan Daragalbay sa pag-arap ng pondo para maragdagan mga edipisyo digdi sa kapalibutan. Sa pinasar na resolusyon ni Kagawad Bob Magalo ng Pamayanan Committee on Infrastructure sa Sangguniang Bayan kan Daragalbay, kan nag-aging regular na sesyon na kung saan inimi na request ng 50 million pesos sa asin mag-source out funding funds dyan sa PAGCOR. Aring mabudgetan ang planong pagpapagibo ng maning kadagdagan na evacuation center didi sa Balinad, Daragalbay. Sa ngunyan, iguan duwang pinagagamit na evacuation center na Daraga. Asin duwang didigdi ang dyan sa Anislag, Daragalbay na kaya mag-akomodar ni na malampas sa 200 na pamilya. Asin iniiguan naman sin ng plano na magbugtak pa ni Saropa dyan sa barangay Balinad, Daragalbay sa daga na nabakal kan lokal na gobyerno ka nakaagi pang mga bulan. Kaya sa ngunyan, tinagalat pa ang kasimbagan kang PAGCOR. Asin na naggalaom man sa ngunyan bayan kan Daragalbay sa sapaagi kan resolusyon na pinasar ni Kagawad Bob Magalo na magakaigwa naman yung budget ang panibagong evacuation center na planong itugdok dan sa barangay Balinad, Daragalbay. Yan ang nagnabalita sa luwas. Renz Luna, DC News. Salamat man tabi Ren sa dagdag na istorya hali man dyan sa munisipyo kan Daraga. Diretso, bago kita mag-bye-bye para mientras sa programa. 9 minutos na sana bago mag-abot ang alas 5 nin pagkahapon. Bicol Target, si Luwens nasa linya. Luwens, go, go, go! Salamat tabi, Serbio, nangapunan si Punong Barangay Harold Benvenuto sa mga taga-barangay Padang, Legazpi City na aprobitsara na ang pagparehistro sa National ID sa Padang Memorial Shrine na nagpuunang unya na aldaw sa kod Sabado sa oras na alas 8 sa kod alas 4 nin hapon. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ni Benvenuto na sinda nagpapasalamat sa Philippine Statistics Authority o PSA Region 5 na nagkaigwanin espresyo na magkaigwanin registration booth para dakol ang makaparehistro sa National ID. Sigon kay Benvenuto, dakula ang naitatabang kainitangani na ang barangay Dinda dakol ang makarehistro sa siring na programa na ikakapakinabang kan sa indang mga residentes. Nangapunan si Benvenuto na sigon sa iya sa pagpasiring sa lugar magsunod sa nasa minimum public health standards as hindi na magpaliman-liman pa ang sa iya mga kabarangay sa ang PSA padagos na pinagrarani ang serbisyo ninda para magdakol ang makaparehistro sa National Identification System. Dagdag na bareta, ako po si Luwens Burse Barcena. Thank you so much man Luen sa dagdag na istorya hali dyan sa norteng parte kan Legazpi. Sa pangaran yan kang bilog na fuwersa, pading na Derek Edwin, Angel, si Arven, buda si Richard, Mega Force. Salamat po kan sa inyong paghinanyog, amang Diyos ang magbantay, tulos na masunod tabi, News Director Edwin Peralta kasabay man, si Francia May Boras. Mientras tanto, ako po si Pio Fernandez. Bye-bye and good day.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Robust